Стройпа утма кӑна мар ташша та ӑста. Кадетсем йӑлана кӗнӗ бал ташшин конкурсӗнче тупӑшрӗҫ. Хальхинче унта республикӑри тӑхӑр муниципалитетран 160 ача хутшӑнчӗ. Уяв оперӑпа балет театрӗнче иртрӗ. Капӑр тумланнӑ хӗрсемпе каччӑсем илемлӗ кӗвӗ ҫеммипе ташӑра ҫаврӑнаҫҫӗ. Иртнӗ ӗмӗрти пӗр-пӗр бала лекнинех туйӑнать, терӗҫ курма килнисем. Ҫак конкурса хутшӑнас тесе кадетсем ҫулталӑкӗпех хатӗрленеҫҫӗ. Сцена ҫинче йӑлт килӗшӳллӗ пулмалла. Хусканусене тӗрӗс те ҫӑмӑллӑн тума, кӗлеткене тӳрӗ тытма, кӗвве туйма пӗлмелле ачасен. Георгий балӗ республикӑра вуниккӗмӗш хут иртет. Кӑҫал ӑна Тӑван ҫӗршыв паттӑрӗсен кунне тата Раҫҫейре кадет юхӑмне пуҫарса янӑранпа 75 ҫул ҫитнине халалланӑ. Ташланӑ чухне эпӗ хумханатӑп, савӑнатӑп, мӑнаҫланатӑп. Ҫак балра хутшӑнсан йывӑрлӑхсем пулман, мӗншӗн тесен эпир пиллӗкмӗш класранах ташлатпӑр. Ҫак бал ачасемшӗн, кадетсемшӗн, коллективсемшӗн тата руководительсемшӗн питӗ усӑллӑ. Мӗншӗн тесен ачасем ӳссе пыраҫҫӗ, аталанса пыраҫҫӗ. Чи лайӑххисене суйласа илме ҫултан-ҫул йывӑртарах теҫҫӗ тӳресем. Ачасен ӑсталӑхӗ ӳссе пыни куҫкӗрет. Кунта вӗрентекенсен тӳпине палӑртмалла. Балӑн хӑйӗн йӗрки. Малтанах гранд-марш пулчӗ, унтан кадетсем пурте конкурспа килӗшӳллӗн палӑртнӑ пӗр кӗвӗпе ташларӗҫ. Кайран хӑйсем суйласа илнӗ ҫемӗпе лартнӑ ташша кӑтартрӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене тӑххӑрмӗш, вуннӑмӗшпе вунпӗрмӗш классен ушкӑнӗнче палӑртрӗҫ. Унсӑр пуҫне чи лайӑх ташлакан мӑшӑрсене те уйрӑммӑн чысларӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Анна Давыдова, Вадим Владимиров.